Horlama üst solunum yollarında bir darlık nedeniyle hava üst solunum yollarında geçerken bir dirençle karşılaştığında ortaya çıkan bir titreşim hareketinin oluşturduğu sestir. Üst solunum yollarında burun eğriliği, aşırı bademcik büyümesi vesaire gibi hava yolunun daralması sonucunda hava akciğerlere geçerken bir dirençle karşılaşır. Bu direnç üst solunum yollarında aşırı bir titreşime neden olur. Bu da horlama sesine neden olur. Horlama halk arasında yaygın görülen bir durumdur. Bir hastalık olarak kabul edilmez ancak sıklıkla aslında altta yatan uyku apnesi dediğimiz bir hastalığın belirtisidir. Dolayısıyla horlama basit bir, önemsiz bir belirti değil, bazen ciddi bir hastalığın belirtisi olarak kabul edilmelidir.